So naimbag nga rabi iyo manen kakabsat ken gagayem da kayo nga bibuya dita live Facebook. So datay adaman dito yan nga mangi share manen iti naawatan kadatay sasao iti kalman ket makikadda ka nga rod kanyami ket sakbay ti nga rugyanan dating lifeline topic review inak awagan ni ate ni Brad Reynaldo iti opening prayer. Nabendisyonan rabi ito'y amin gigiyem ken kakabsat ko ken Kristo. Kaya sakbay tayo nga rod nga adalin manen tinagpipinta sa panorsoro iti Diyos kaya idawluan kay pelang iti may sa kararag. Kararag tayo. O Dios ang managayat man nakabalin da unay ken gubwayan ti biag ken ayat pagyamanan na ka iti kinabileg mo iti biag iti tumunggal may sakit adda kami manen kada ito'y akanito o Dios agkalang lang amang amupay king ka mang adal no anadapay iti kinasirib ngin paay mo iti tumunggal maysa o Dios tapno iti kasta ket sangsang kay maysa kami nga umadalem iti love relationship na king ka ket mangi ipkas met wenno mangited iti nakapinpintas nga damag mo ket tao Dios ikam iti tumunggal maysa iti nadalus a panagpuspuso ken kastapay a panagpanpanunot tapnon iti kasta o Dios haan kami a mariribok no anyaman iti aramiden iti diablo bagkos o Lord maisawang mi amin nga adal nga inkain paay kanyami ken kastapay met nga sika iti mang-bless kadagiti agbubuyat at tao Dios ket sika iti mangted met kanyada iti naan-anay a kinasirib tapnon dagiti panursuro a mga ganda dagiti experiences can even O Lord dagiti wisdom nga mga ganda ket sika o Dios iti magipabiyag kanyada dagitoy ket iti amin ket contribute para iti expansion iti kingdom mo. We acknowledge the presence of the Holy Spirit as well. Ket amin dagitoy iti dawat mi iti nagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. So praise the Lord on that wonderful prayer, Brother Reynaldo. So sakbay tayo nga rungyanan ket kung ipakaamukan nga yung kautsat digiti kakadwa tayo dito itatay studio ayabak nga rod ni Kuya Danmark Benavides pakilala ta bagina padigiti agbibuya digiti kadwa tayo dito live tata. Naimbag nga rabi iyo gagayan ken kakabsat sak ni Danmark Benavides nga agyagan iti batak ng taga Marcos sak hi kadagiti taga Marcos especially digiti kabagyak dita and then digiti contacts ko JCTE even diti Batak and Paway please join us mga kapatid, stay tuned lang mga kapatid. God bless. Indemit nga ro di sarano nga ayaban ni Brother Reynaldo. Nabendisyonan rabi ito'y amin gigiyem ko ken Kristo ket kastapay digiti kakadokmet nga Bible study J Paway ken even J Sumader ket makikadda kayo kanyami ket adalen tayo pa iti nagpipinta sa panorsoro iti Dios. God bless. Praise the Lord. So adamit kadwa tayo nga rod nga babae tata. Ni umunak nga ayaban ni Sis Mylene paki-introduce met ti bagim sis. Good evening, kakabsat. So, siyak ni ate yung Mylene, taga Cagayan, ngem agyayan nak ito'y Batak. So, hopefully nga makikaadda kayo amin kanyami manipot rugi aging ganaton malpas dating aramid tayo kakabsat. So, God bless po. Ket adda pa pa maysa nga kadwa tayo nga panelist paki-introduce iti bagim met Sis Yuna. Sis, naka-mute ka sis. Sis Juna, naka-mute ka.
awan pa sis. Sis Junalyn. Nakamute ka pala. Ano lang sis. Siguro, baka madita headset mo sis. Try mo ikapin. Awan pa. Alaman. Awan. Let's see. Sige, habang orayan tayo ni Sis Juna, nga ipastadye, some issues about audio na. So, sakmet nga rod ni Kuya yu Aldrin, ading yu Aldrin, Aldrin Jetapek, may isa nga taga Cagayan, and nagbabasa na kmet ni MSU, fourth year student. So, DJ Kabsat, lagi panelist tayo ta. And ni Sis Junalyn di tatay adto ti problem na ti audio na. So i-fix na lang bit kabsat. So hindi nga ro din di topic kabsat. So iti topic tayo tanga rabi ket na adati key verse na nga first Peter 3:18. So, inakangarod basain, kabsat. Kung nanadtoy, na minsan tayo ni Kristo, ang maipaay iti amin. Tapno mapakawan, dagiti basbasol tayo, na tayo tinalinteg, at tao, gapu ka dagiti nakillo, tapno yasidig na kayo iti Diyos, napapatay iti bagi, ngem napagungar iti espiritu. Tapnon maawatan tayo pa nga nalaing kabsat itiket na sa 1 Peter 3:18 ket intengarod kitaan di kita challenges nga mapantay pagsasaritaan itata ket iti umuna nga challenge intay basaen saan kan nga agbiag iti basol. Kuna nadtoy patyen kadi daytoy ngarod bayat ti ingka panagi tultuloy apanagam-am mo ken panangtulnog ken Kristo. Anya kadipay dagiti ingka pagbasulan. Apay ken kasano. So entero dinggen kakabsat iti maibaga ni Kuya tayo nga Denmark kadeti challenge number 1. Kuya Denmark. Praise God. Maraming salamat, Brad Aldrin. So, dito ikat patyen kadi, dahito nga. Kasi nakita kami dito part iti pamati kini Hesus Kristo. Once nga na pamati kanya na di naramid na di cross, di dito iti may nga resulta nga makuna. So, di sakto lang di topic iti previous nga gapo di pa nakatay ni Hesus Kristo because of His love. Dito mo iti may nga resulta nga dapat nga maikat kanyak. Dahil maikat digiti basol nga addaan kanyak idi. Yung itata, kung nga rito nga road bayat iti ingka panangi tultuloy digiti part nga pinang-follow kini Christ or pinangi-live diti baro nga biag. Ana digiti pagbabasolan. No? Apay nga ana digiti rason. Kumbaga, may isang nga rason ket may isang nga nakita ket DJ part of DJ kitkitaem pelang DJ in the past, the previous. So, ng timis nga kailangan kang kitaan dito is I need to kitaan kung kasano nga i-overcome DJ ka DJ pinag-focus ko mismo kini Christ. DJ makita dito DJ part ni about the life ni Peter ini. DJ walking on the lake mismo. So gaputa na out of focus isuna na nalumned isuna. So ganun din di mo tirason na ape nga adigiti pagbabasulan kasi out of focus na kini Christ. Kumbaga haan nga nakakonekta kanya na, haan nga naka-rely kanya na. So DJ ti dapat ko nga bantayan, iti pinagbiag ko, dapat kanayon nga naka-focus, naka-rely, ken nakakonekta kanya na. So no andaman digiti pagkurkurangan haan nga digiti hanga daytoy dapat iti mangpigil kanyak
kundi dati dapat iti mang-push kanyak nga agtuloy nga aramiden digiti pagayatan na. So digiti ket part of spiritual maturity nga makuna, dati ket makatulong, kumbaga i-allow ni God dito just to learn, tanon maka-learn na, tanon in the long run, kumbaga digiti tao nga ililid ba, ket mas makita damet ti baro or dati makuna nga ti baro nga biyag ket awan talaga ti baso na. So siya pelang makita pelang iti dito. Si DJ lang Brad Aldrin. Sige. So, praise the Lord. So, iti pan naka-highlight din sharing ni Brad Denmark na nakita kit. At ay sin, iso iti reason no apay nga, agbasol iti tao, gapu iti, haan nga nakafocus kini Jesu Cristo. So, kung nanay Hebrews 12:1, fix our eyes on Jesus. So, praise the Lord. So, endero din gen, dati sumaranong shirmit tatta, ni Bro Reynaldo Salvador. Diyos ti agmina nga gayem ken kakabsat. Daytoy amiri sa kumat daytoy damag. Nakitak iti gapuna pagbasbasolak ket umuna DJ biglaan ko mga responses sila di mapakiktutan na ko mga tirason na gataan nak nga spirit led. So nakitak ijay nga alisto nakgayam nga or from nak iti panagbasol no haan nak nga spirit led. So dagiti responses kunton haan nga makay-ayo in the Lord. Ket itoy nga nakita nga praise the Lord ket DJ nga lesson and amukto iti sangbayakon. And may sapay ket DJ naunig panagpanpanunod kuma ngam met makatulong iti panang paadalim iti relasyon ko iti Dios. So, tingamin nakasanayan DJ nga part ket DJ nakasanayan at dapay lang. So kasapulan nga ikaten tapno iti kasta umadalim iti love relationship ko iti Dios ken may sapay makita DJ haan nga panang aramid iti bilin iti Dios fully so obraek DJ duma no makita iti panagkapoy ket kasla malimit so DJ ko nga na-learn nga basol gayam dagiti iti imatang ti Dios. And lastly, ket no DJ mapasaktan iti emosyon. So DJ ngamin in connection mat lang ka DJ in bagak itay nga han nga spirit led. So no han nga spirit led ket alisto nga mapasaktan iti emosyon. So ananton madinto iti responses madinto iti panpanunoten. And dito iti nakita nga revelasyon iti Dios nga kasapulak nga ikaten nga si bubuo tapnon pumintas iti love relationship ko anya na ken maibiyag ko DJ biyag nga binayadan ni Hesus Kristo. Ito lang kanya bro. So praise the Lord. So kailangan talaga nga iunay nga kitan no digitay basol nga mararamidan tayo. Tapno iti kastagit hintayo i-repent kini God kasi haan tayo dapat agilamlumeng digiti basol. And yun, no, digiti basol, ket dapat ikatan nga talaga. Tapno iti kasta, ket pleasing tayo iti imatang ni God. Ket ta nakayaban ni si Smiley no anami iti pagkaawat na kadeti. Challenge number 1. Good evening ulit kakabsat. So dati topic tayo tatakot you are alive in Christ. Kuna na to iti 1 Peter 3:18 nga kanana. So iti mat na realize ko kan dating question anapay ba assessment ngamin habang di agro-grow in the Lord kud kasang nadaduma ket feeling kon ket awan mararamidan ngem ikanak lang talaga mat ni God iti sa situation no ka nga makita nga dapay lang DJ banag nga dagiti ket hanga pleasing o maububra nga hanga pleasing ken ni God. So kasang kuma DJ kwa di ko na ni Brad J Boy tatay nga emotion no dete mapasaktan talaga. Actually ket dete DJ kwa idi
Uno na napay lang nga before ko nga naawat ni Christ talaga ket no mapasaktanan ket narigat nga agtiwala wano saan ket adati bitterness iti heart. So parang nadaduma ko deti iti makita nga makaigawid kinyak iti growth ko spiritually diti makigawid kinyak nga agmultiply. So DJ met iti an-anan ni God kinyak recently detoy nga kailangan nga isurrender ken kuana nga talaga nga tapno talaga nga madalusan di heart and mafilan iti Holy Spirit kasi nakita ito nga kwa na dati anything nga sin iti heart dati gamin bitterness ket inward lang kasjay and mabalin ko siguro mailumbang outwardly nga okay di heart ko ngamhang ko nga mailumbang kini God and dati iti kailangan nga isurrender kasi natay ni Christ di lang talaga panakaawat ko nga natay ni Christ para ka DJ nga basol tapno maawanan matayon nga talaga ngam usually tado mga minket may bibiyag pay laeng digijay and para kanyak ket kwa DJ pudpud no lang at talagang pinang surrender ken kwa na and willingness nga ipaikat deti nga character or responses diti hanga na kay ayo ken kwa na tapno talagang ag overflow the Holy Spirit na iti panagbiag ko and iti pusok na talaga. So, DJ lang mo't iti nakita ken deto nga topic, Brad Aldrin. So, praise the Lord. So, kung ano yung DJ Kalsat, surrender. So, i-surrender tayo talaga, di kiti basol tayo sinigad. Kasi isunay ti mangdalos kanya tayo. Katagiti nagbasbasulan tayo. Awan sa bali yung mangdalos kanya tayo, nadikit dini, kadlaeng. So, aron nga na tayo isunang on the cross, di ba? So, data, kung ano pwede jay, kung ano ni si Smiley, handa talaga may ilong mong kinigad, di kiti basbasol tayo. So, mabalin ta ilong mong iti padatay nga tao, pero iti kinigad, imatang nigad, haante may ilong mong tayo nga baso. So, haante nga maluko nigad. So, DJ, kausat. Ito nga rudmet din ni sis Juna. So, before ka share kabsat, mabalin ipakilala mo ulit ibagin. At itay madi iti audio na ratay kabsat. Good evening kakabsat, magagdakon. Sige, praise the Lord. So daimbag nga rabi tayo aming gagayem, sakto po ni atayo or ading yung nga Juna, taga Marcos na. So, sige, proceed tayo, DJ question itatay aya. So, sung bataklatan, kasi DJ nga root question, ay DJ title pa lang nga, saan kan nga agbyag iti basol. So, dagitimot, talaga, permi nga, paka-stragelak itata, or DJ permi nga yung emphasize kinyak ni God, kinyak kakabsat, kat, no kasanumot nga ag-submit iti leader, DJ. Kasi, nuhanak nga talaga mat makapag-submit kadagiti authority nga inted ni God ket kasanunak mo't nga makapag-submit ken kuana at the same time iti word na nga kanya. So nga nakita dito yung importance iti DJ bagbaga dagiti kakabsat itatay nga DJ spirit led dapat nga talaga tapnon DJ nga situation nga itad iyalaw ni God ket mapasaan nga siya. And at the same time, tipay may nga talaga ket di purity iti heart nga ag-serve ka ni God kasi daddo mga talaga ket adda DJ half-hearted nga pinagubra iti will ni God. So nakita dito nga no once gayem nga kasto iti mapasamak ket haan talaga nga napintas iti ti kapapanan na or result na. So DJ kakabsat nga naanak met nga dapat ket word filled DJ nga rod adati spirit nga Holy Spirit nga mang-guide every day. So nga eto hanak dapat nga bantayak talaga deti nga situation ko kasi dato iti makita nga ipapalon kinyak ni God right at this moment kakabsat. So DJ lang mat, Brother Aldrin. Praise the Lord, kabsat Juna. So, iti ko nga iti submission iti leader. So, amin kailangan iti submission iti leader. No, awan nga min iti mong kunang submission iti leader, kas lang iti exhibit iti authority ni God. So, may samot lang nga basol deya.
So tatta, kabsat, napintas pa'y nga makita tayo, tibagi tayo nga nadalus, nga sumaw kinigad, akas ibagbaga ni Sis Juna tattay. Napintas nga spirit-led, kin dapat na pintas or dadalisay, itinagyan, iti puso tayo nga agserve kinigad. Kasi di iti bibirukon na, iti tumunggal may sa kanya tayo. Awan, iti basol kumanga talaga. Today, kabsat, iti challenge number 1 tayo. Hindi arod, kitain tayo sumaranong arod nga pagsasaritaan tayo. Inak arod, ibasa kakabsat, dito challenge number 2. Kung ano dito'y naiya si Degkan iti Diyos, kas may sa naiya si Degen iti Diyos, masapul nga ipaay mo, tibiyag mo, anasantuan, ken na kay ayo ken kuana. Anya kadipay dagiti ugali, tarigagay, ken nainlubungan, panagpanpanunot nga addaken ka. Asaan amang ipakita, iti saan anasantuan, ken saan makaay ayo. So kahit tayo nga ron nga, or intay din gen, di muna mag-share ni Brad T-Boy. Nakamute ka, kabsat. Diyos ti madaydayaw. So, nagpintas nga pa na iti nasantuan ken nakaayo iti imatang ti Diyos. So, mayat nga maawatan in kanya, akas may sa nga tao gumawa na individual. Ket iti kanya magkita nga dadapel lang iti problem. Babaen DJ ti in connection ka DJ answer ko DJ number 1 ite nga biglaan ko mga responses ket no biglaan kanya ket ada DJ kinaingar so DJ iti makikita nga daldalusan iti Dios kanya nga maikat daytoy tapnon iti life ko ket makaayo ken nasantuan iti imatang iti Dios and may sapay ket DJ haan or saan apan ang dingig iti revelasyon iti Dios so DJ adda iti revelasyon iti Dios ngem haan nga maubra nga nasaya at ngamin adda DJ panangayat pe lang iti self so DJ sumrag iti kinasadot or laziness ken may sapay ket DJ panangubra iti may isa nga abanag babaen iti bukod kabailan mabalin ngamin nga ni gamay ko dito yun kasi lakas jay. So iti makikita nga praise the Lord kadito nga lesson kadito nga adal ket isubsublinak nga talaga iti poder na isubsublinak iti pagayatan na tapnon iti kastahaan na nga masilaw no anya iti adda iti lubong ken lastly yan pindas yan ibaga ni ate Maylin G. bitterness so mabalin ngamin nga tikos nagat DJ haan panang ayat iti kabsat ket iti number 1 met or may sakadagiti command iti Dios ket ayat iti pada ka tao wenno iti kabsat ko deti kanya ti rason na ngamin nga haan nga maayat fully ket adda DJ bitterness si pride so iti ket diyan na amiris nga kasapulan nga may kat amin dagitoy tatnon maibiyag ko DJ binayadan ni Jesus ijay cross. So 100% nga maikat digitoy tapnon ma-enjoy ko DJ life nga binayadan na para kanya. DJ lang kanya, brad. So praise the Lord, kabsat D-Boy. So awan nga talaga iti ubratay kuman nga nakadepende ta lang iti sarili tayo nga panunot na dikit di spirit led. So naya si tayo ken Yesu Kristo aro din. So awan dapat iti basol nga taltalinaed kanya tayo. DJ iti number 1 nga kitan tayo iti bagi tayo no agserve tayo kini God. So praise the Lord. Hindi aro di sumaranong sharing yan. Ayabak nga rod ni Kabsat Juna. Sige, good evening ulit kakabsat. Syakmat ka dati mat agagri naklaunay di imbaga ni Brother Tatay, ni Brother J-Boy, anak ko ma. Kasi DJ mat nga talaga, umuna amin kat
DJ panag gisuro or DJ wisdom talaga nga paggapuanan ba ti wisdom ko nga gisursuro asyay kasi maanak lang nga talaga nga te no dapat talaga ag teach or DJ nga rod ag share iti word ni God ket dapat pure iti heart dapat ket umuna pelang ket panagpray ngem no daddo magarod ket deti garod kakabsat mafofol na ka detoy kasi no daddo makat bukod ko lang nga understanding, bukod ko lang nga wisdom ti maus-usar when it comes to panagaramid iti pagayatan ni God. May sapay kat DJ, kaya't ko lang na yun ang jimbaga ni ading J-Boy itatay kasi imbaga na iti bitterness. May sapay kinyak DJ kat J judgmental ni Jay na naananak ngamin kasang te kaslang when obra at di pagayatan ni God ngam adlaw ko DJ times na nga no once nga hang ko makita di response daket adda DJ part iti obedience ko nga ala baka ay ma-judge ko isuda apay nga tanga kastoy kas jay ti ma-question ko as jay so nga tas lang nag-ananak lang nga makita DJ obedience ko nga kastoy gayam as jay te kumbaga nakal-alistok nga i-judge isuda ket pati met gayam ket kasjay na syakket kasjay na iso nga DJ talaga met nga kasapulan nga ipaikat detoy ken ni God DJ and DJ nga imbaga nating nga nayesidig na ken ni God iso nga awan ko madapat detoy yan so nga DJ pag-pray ko talaga ken ni God that iso na timang tulong kinyak nga mapasaan dagiti nga challenges or dagiti nga ano tawag nan ugali nga hanga nakayayo ken kuana. So DJ lang magkinyak ading. Indeed, kita sa dito kakabsat. So, no, ibaga tayo, nga mamati tayo kin Yesu Kristo, ket dapat ka talaga, dati obedience tayo, ket agpapanmet lang nga dati sa una. Haan dapat nga taliwas, no ano di pagbaga tayo. No, baga tayo mamati tayo kin ni God, then, yung obedience tayo, ket according sa will mo lang ni God. So, hintay din gen nga ron, tayo sumarano nga, ag-share iti kapanunutan na, ni Kuya Danmark Benavides. Kuya Danmark. Praise the Lord. So dito kumbaga naya si Dekan iti Dios. So dito nga rod nga part kanya is DJ part iti part of decision making nga talaga. Iba dito pinag-decide ko kat it should be in Christ kanayon. Na kung mga iso nga daduma waan nga in Christ digiti decision ko it comes to fall. Kumbaga digijay nga digiti part nga ugali nga natitida kumbaga. So once nga clear kanya dito di pinang-accept ko or pinangibiyag or pinang-accept ko na Hesus Kristo akas Diyos ken manangi salakan ti biyag ko. Dito iti paay ni God kanya tayo. Dito inyasidig na tayo iti Diyos Ama. So dito iti kaya ni God ni Jesus Christ ket DJ part nga DJ creation na idiket may subli tayo kumbaga so dito part iti may nga ugali dito nga DJ kina nasantuan nga may isang narigat nga ngupang panunutin lang but if I totally having this kumbaga dito Espiritu Santo nga ipagbagada tatay kung kanayot na spirit-led. So, once nga spirit-led na nga mangi everyday ti pinagbiag ko, dagito nga ugali, madi nga ugali ti pinagbiag, tarigagay ken inlubungan, kumbaga dito alisto lang nga i-reject iti panagbiag. So, DJ iti may isang because the Spirit of God is speaking to our spirit. So, DJ iti kaya maging clear dapat di voice to Holy Spirit kanya. Nung kasano agbaling nga clear di jay. Di voice to Holy Spirit kanya. Dapat di nga rod di part iti kung nagtatay di naka-focus na kanya na kanayon. Every moment ipinagbiag ko. So kung ano to, ano digiti kasta
haan kumbaga apay nga narigat digit tingat kinasantuan apay nga narigat nga maipakita dati nga di bagbaga tatay nga makahanga spirit led. So haan nak nga mga napunuan ti espiritu nga agapukin ni Hesus Kristo. So DJ once nga haan nak nga kasjay nga napunuan kumbaga napunuan. So ti agnanaid lang mismo kanya DJ datik pa lang nga panagbiag. So haan ko dapat nga i-reject digiti i-remind the Holy Spirit ti pinagbiag ko. Di kanayog dapat nga kasi dati Holy Spirit basit man lang nga voice isuna nga talaga, but once nga naka-focus ka kini Christ nakapipig sa iti daytoy. So nga digitoy ket haan ko dapat nga kaligtaan dijay, haan ko dapat nga i-reject dijay, i-ignore dijay. Kundi ti lang i-reject ko digiti decision nga para kanyak ti self kumbaga ti parang para ti bagbagik lang kundi ti para ag decision na gapukin ni Hesus Kristo. So dijay ag decide na kanayon babaen ti Espiritu Santo nga impaay ni Hesus Kristo kanyak. Dijay lang kanyak, Brad Aldrin. So, praise the Lord. Anyakan ngamin dagiti nagdagyan iti panunod. So, intay kita na daduma, ano tinagdagyan iti panunod. So, kunan na natin, voice of the Holy Spirit. Sino ba kasi yung Holy Spirit sa atin? So, nung naiyasidig tayo, ti bagitay kanya sa Kriston, ammo tayo no sino ti makungkuna nga Holy Spirit. Intay nga rod, dinggen ni si Smilin iti may baga namit kada ti challenge number 2. Good evening again, kakabsat. So, syakmet detoy, nagmayat nga denggen detoy, niya si Degkan iti Diyos ko na itoy. So, nagdakkel nga pribilehyo iti maiya si Degkan ni God. So, na-realize ko lang itoy nga no naiya si Degnak ken ni Godon ket ma-adapt ko DJ character na the way nga isunak ket ministry and everything nga talaga. Pero dating arad ko nan dapay lang ngamin digiti banag nga dagiti ket hang nga pleasing talaga iti sangwanan na ket nakita ito nga siguro ket nakaadayo ak ken kuana gapot ka iti bagi iti sursurutan di flesh and nagkurang nak iti meditation or understanding DJ ko na ito'y topic tayo iti 1 Peter 18 nga natay ni Jesus Christ nalinteg nga tao gapo kadagiti nakilotap no maiya si Deg ken ni God na talaga. So dagiti nga karakter nga may show pay lang siguro na anak pay laeng nga narihang ko pay talaga na understand klaro DJ pan nakatay ni Christ gapo kenyak and even di karakter nga sanguda digi kalsat tatay judgment, bitterness, and everything. So, hampay totally talagang para kanya ket di fellowship ko ken ni Jesus Christ ket hanpay iso nga deeper, iso nga rumrumar or maibibiyag pay lang, di dating nga biyag, iti before nga naawat iso na. Iso nga kasangkinyak talaga, di ko naktatay, di mo na nga topic tayo, surrender talaga fully, ken ni God tapno talaga matalusan iti puso maikat dagitoy agkaroon ti assessment iti bagi tapno talagang di nga rod anything talagang di may nga libro nga nabasak ijay Calvary Road nga syempre digi sin nga maaramidan or dagitoy nga responses ket it will disturb DJ heart ket kunan ijay ket anything that disturb the peace of the heart ket is a sin ko na. So nga iano lang talaga kini God, i-surrender lang talaga dagitoy kakabsat. So DJ mat lang kinyak Brad Aldrin. So yung word na privilege ba? So privilege ka na tayo iti tumong galamesang mayasideg kini God. Kasi we are once was lost akas punana nayadayo tayo datin ket tata privilege nga mayasidig ti ulit kini God gaputa inadmitar tayo digi ay basol tayo ket dapat awan digi basol. Integrity kabsat point number 3. Challenge number 3. So enough basahin kabsat iti kunana ti challenge number 3
agbyag kan babaen iti Espiritu Santo adda kadipay dagiti daras asikaket oras asikaket saan nga agbibiyag iti Espiritu Santo ti Dios no adda anya dagiti rason wenno maikagapu. So dayjay naudi nga nag-share kabsat ket inteorod dinggan ulit no ano ti panakaawat nadtoy. Si Smiley. So, sige. So, detoy nakanana adda kadi ay agbibiyag iti Espiritu Santo iti Dios kunana itoy. So, di ba the fruit of the Holy Spirit nga talaga ket the love, patience, joy, peace nganon. So, in-assess ko ti bagik anapay bakin dagitoy fruit of the Holy Spirit nga adamot nga haan lang iso na talaga nga fully nga manifest. Dati DJ kwa, DJ number 1 is love and DJ patience nga talaga, especially iti pinagisuro. And DJ kasano nga talaga ag-love nga pudpud no kaslamot lang iti pinagayat ni Christ kanya. So nga I always pray every day during my quiet time nga ananigad kinyak DJ how nak nga inayat met iti hangkupay na amamo ni Christ ket kasjay met iti pinang love ko kadagiti tattao and DJ lang whatever responses iti tao with the gospel talaga ket love pa rin iti na isyo ken kwada and DJ Anus kasang DJ nanang talaga when it comes to leading ginanang talagang ag-care or maging patience nga agisuro kada kwada. So DJ lang mo't kinyak Brad Aldrin na talaga or mag-manifest kinyak the Holy Spirit no mai-impart kinyak dating fruit of the Holy Spirit that is love and patience. So DJ lang Brad Aldrin. So praise the Lord kapsat. Also love and ano yung sabi niya kanina? Love and patience daw. So indeed, nasasaritaan talaga tatay kapsat no ano ti obra iti Holy Spirit ket dayon at the points ng kapsat. The fruit of the Spirit is love and patience. Adupay digay kapsat. Then there din gen Mrs. Junalyn iti may baga ng iti kapsat. When kakabsat, syakmut kat inayon ko lang yung baga ni Ate Maylin kasi iso talaga mat mapampanunot ko tatay. Nagiging fruit of the Holy Spirit at the JJ love. May sapi nga inayon ko J joy siguro. Kasi DJ mat nga talaga do adu dagiti situations nga unavoidable unang kat when it comes to hindi pa nag-follow up nga talaga mat adu dagiti discouragement ngamiti nga yung anakinyak ni God nga uray man adud ti kakastoy nga situation unavoidable or the DJ nga rod nga situation kat kasapulaklat nga agkaroon iti joyful nga heart hijay uray maditi responses oray kinyak mismo no adda dagiti negative nga mapasamak or challenges nga ited ni God kat dapat kat agkaroon naklat amot iti joy for me nga tapno makita nga talaga amot nga still agwo-work hijay makita nga talaga nga at the Holy Spirit and as well as DJ Love talaga jimbagan Ate Maylin tatay nga i-love dagiti banag nga kinyak ti panagkitak ket narigat nga talaga. So DJ through Holy Spirit lang mat nga talaga nga ma-attain ko amin dagitoy. So DJ lang mat kinyak Brad Aldrin. So akas tunay nga biyag tayo babaen iti leading iti Holy Spirit. Ketahan tay madlaw iti bannog no accept ni God babaen iti Holy Spirit. Kaya ordin gen ni Brad J-Boy iti may bagan iti kapsa. Naragsak arabi tayo amin gagayam gan kakabsat. Ite kanyak ket DJ oras nga peno sitwasyon panang ayat ko iti bagbagik. So ito yung time maten nga haan nga makapag-work DJ Holy Spirit kanya. DJ sumpret iti kinasadot, DJ kayat ket agul daglatan iti mano nga oras kasi nabannog kasla kasjay. So ito ket dagiti nga sitwasyon kasla deactivated
yes, DJ panag-work iti Holy Spirit kanya. So ito ko nga nakita nga destructive nga talaga isuna. No, adape lang iti space when no part iti life ko nga alalaga at di pa nang ayat ko iti bagbagik. Apay, kasi haan nga makapag-work ni Holy Spirit, awan DJ ay bagbaga dasis itay nga fruit of the Holy Spirit or fruit of the Spirit. So, maapektaran iti buo or spiritual a panagbiag ko. So, DJ pinaka-lesson, haan kon nga ayat iti bagi, na di ket di ayatek ni Jesus akas iti panang ayat na kanya. Isa lang magkanya kakapsat. So, indeed, ano din ba ng kapsat? Ano di ko na ng kinasadot iti may isang reason no apay haan nga maibiyag or may isang di kita reason no apay hangagwork iti Holy Spirit kanya tayo. So haan tayo agbyag nga nasadot ng Christian. So di kapsat habang namin nag-share digiti kapsat tayo at digita itetik no kuda tayo. So kung ano to challenge number 1, patsentay kadi nga datayo ket nagbiag or haan nga agbibiyag iti basulin. Ket tano patsyen tayo nga saan tayo nga nagbiag or saan tayo agbibiyag iti basulin. Ket ano nagkaroon digitay panaka-application tayo. So di kapsat isungurod nga dali quiet time ije tayo kitan no ano digitay anang nangruna maobraan tayo. Tapnon haan nga agbiag iti basul. So DJ, the appointment na number 2. So iti pan naka-point kami nga nakita pa nga naitik na to kapsat ket dapat iti makikita iti biag tayo ket nasantuan iti may pagpakita tayo iti sa bali nga tao. Kasi naiyasidig tayo nga roden ken Yesu Kristo haan tayo nagbibiyag iti basul. Saan tayo pagpakita ti other digiti basul tayo. But also haan nga outwardly lang dapat haan lang panlabas lang dadi makikita kanya tayo nadikit di pati pa ije nagyan iti puspuso tayo. And the point number 3 agbiag babaen iti Espiritu Santo. Leading by the Holy Spirit kung ano in English. Dijay haan tayo nga i-reject no ano jay bagbaga ni Holy Spirit kanya tayo. Because ni Holy Spirit iso na iti counselor tayo when it comes iti panag-obedience sa kinikan. Para ma-determine natin yung kasalanan at yung hindi kasalanan. So hindi nga din dyan kakabsat iti petmet nga ibagapay ni Kuya tayo nga Denmark na tinaimbag nga damag about kini Yesu Kristo. Denmark. Praise the Lord. So sagbay ko nga rugyanan kahit ko nga damagan kanyayo iti duwa nga kumbaga ana ti pilpilyan tayo iti inaldaw-aldaw. Actually duwa lang ti pagpilpilyan tayo kakabsat. Umuna ni Hesu Kristo ken may kadua ni Satanas or ni Satan. So digi kayat ko nga kasta digi ti mo una ni Hesu Kristo or ni Satanas. So una kitaan tayo di inobra ni Hesu Kristo ti pinagkat tayo. Ken makita tayo tumat nga anaman ti obraan ni Satanas ti pinagkat tayo. Sige, muna, na minsan ang natay ni Kristo ang maipaay iti amin. So, mupilpilyan tayo ni Hesu Kristo iti pinagdag tayo. Ni Hesu Kristo natay para iti amin. Awan pilpilyan ni Hesu Kristo. Sikaman kat nakurapay, sikaman kat baget lakay, or sikaman kat agbabasa, or ubing, nang kaman, awan pilpilyan na. Kundi, pinili na tayo amin. Para, kumbaga, natay isuna para kanya tayo. So, DJ, ngumutikitaan tayo niya, i-divert tayo matinobra ni Satanas, inagubra isuna para tibagbagina. So, nagpilpilyan tayo, inaldaw-aldaw. Ni Hesu Kristo nga para ti amin, o ni Satanas, o para kadagiti, para kanya na. May kadwa, may bagbaga na dito Kuna na dito natin ni Hesu Kristo, tati amin tapno mapakawan, dagiti basbasol tayo. So, aming mamati kini Hesu Kristo, ket mapakawan, iti basbasol na. So, dijay, kailangan tayo lang talaga nga patsyen ni Hesu Kristo ti pinagdag tayo.
Nga, halang nga patyens, kundi isuna dapat itipilpilyan tayo, ti inaldaw-aldaw, ti pinagbiag tayo. Kasi kung na tayo nga, patsyen tayo isuna, nung ti sabali mo tipilpilyan tayo, ti inaldaw-aldaw tayo, the more nga ag-decision tayo, digiti ubraan tayo, kada digiti ngamin iti dahilan na apay nga dati kat managba, apay nga dati kat agar-aramid ti baso. Kasi hantay nga pilpilyan ni Jesucristo ti pinagbiag tayo. Ti kayat nga pilyan, di kayat ni Satanas, or di karakter ni Satanas ti pinagbiag tayo. So di jay, kayat tayo nga i-double check iti daytoy. Kasi ni Jesucristo, natay iti para iti amin, halangan natay, kuna natoy, tanong mapagkawan digiti pasbasol tayo. Ngumamati ka, kuna natay, kitaan. Natay tinalinteg at tao, gapu kadagiti nakillo. Tapno miyasidig kayo iti Diyos. Handang na tayo mapakawan, kundi mayasidig tayo pa'y kinaapo tayo ng Diyos. So dito iti makuna nga relationship. Kini Jesucristo, iti dahilan na nga isuna lang iti way tanon dadaket maisalakan. Isuna lang iti way tanon datayuket maikan iti baro nga biag. Ngayon, pilpilyan tayo ba dati nga baro nga biag? Pilpilyan tayo ba dati pa nakaisalakan tayo? Pilpilyan tayo, ni Jesucristo dapat ipilyan tayo. Diba? Nakalawlawag di dyan. Napapatay iti bagi ngem na pagbungat Espiritu Santo. Dati iti bagbaga datatay, i-share datatay. Once nga mamati tayo kina Jesucristo, the Espiritu Santo nga gapukan niya na dapat daamat kanya tayo. So DJ i-clear ada ni Jesucristo or the Espiritu Santo kanya tayo, nga agyagag kanya tayo, nga mangrem-reman kanya tayo, nga isuna lang dapat itipilpilyan tayo. So, sino itipilpilyan tayo? Ni Jesucristo o ni Satanas? Kung pilpilyan ni Jesucristo ti pinagbiag mo, mamati ka. Ni Jesucristo, natay para kaditi basol tayo. Halangan natay. Insublina ka. Inyasidig na tayo iti Diyos. Kainit ka na tayo iti baro nga biag. Kaya't nagungar iso na iti may katlungal daw, tanon maikan tayo iti baro nga biag. Nga aging anayon. Sa nga temporary nga biag, kundi eternal biag na ibagbaga na iti daytoy. So, kakabsat, bigiti mamati, ipang pilpili kin Jesucristo, iti pinagbiag na awisin kay man nga rod kadati simple nga kararan. Sige, umununa, narigat ngayon nga pilyan nyo adan kiti baso tayo, admitaran tayo. May kadwa, admitaran tayo nga tatikat nga managbaso. May kadwa, mamati tayo, ni Jesucristo nga natay jay cross, nagungat ni may katlungal daw, ken, isunat kat anak iti Diyos. Ay may katlo, akseptaran tayo nga ni sa pusuan. Halang nga pilyan nga, pinilik dito pero ni sa pusuan nga, akseptaran tayo isuna, kas Diyos ki manang isalakan tibiyag tayo. So, tangarod nga rabi kat may kay karot dalang kay ngarot isang kabasi nga karan. Tingarod agtumog, let's bow down our heads and pray. Amami nga nailangitan, aminek, sakit managbasol, itangarod, mamati ak, iti anak mo, nga ni Jesucristo, nga natay jay cross, kapukad iti basol ko, nagungal isuna iti mikatlungal daw. Piliyet ni Jesucristo, kat akseptarag, isuna, akas Diyos kimi nang isalakan ti biyag ko. Agyaman ti Espiritu Santo nga impaay mo kanyak. Kinti baro nga biyag. Nga impaay mo, gapo, iti dara, nga nagayos, iti cross, dara ni Jesucristo. Dati nga ro, idawat ko, itinagan ni Jesucristo. Amen. Kung pilpilin tayo ni Jesucristo, iti pinagbiag tayo, dapat haan lang nga itatag kapsat. Kundi every day, every moment, ipinagbiag tayo. DJ lang gagayen kin kakabsat, tinga ro din. Agtuloy-tuloy tinga ro, iyasidig tayo, matibiyag tayo, mabaen kin Jesucristo. DJ lang, Brad, Aldrin. So, praise the Lord sa Kalsa. So, ayun, ang dami na kita bagbaga din ako, ano din masarap ang bawal. Pero, ang sabi ng God, hindi dapat or hindi kaaya-aya
sa kanyang paningin ang mga bawal at yung mga kasalanan. So, sakbay tayo rod nga yan, dati kakabsat, kahit kung ag-announce, digiti maubraan tayo pa'y, kadating lawas and sumarsara ng aldaw. So, dati Lifeline, kakabsat, every Wednesday, 6 to 7 p.m., tune in na lang. And my Lifeline topic review, so dati kat by group kakabsat, so no, dagitay nangawis kanyayo, dagitay sa leaders yo, damagan yung kakabsat, no, ana iti schedule da. Pero datayo kakabsat, iti schedule tayo kat Thursday. So, pero every Monday to Saturday, mabalin nyo matbuyaon, dagitay daduma pa nga kakadwa tayo no kakabsat nga ag Lifeline topic review. And dato'y the IPF, Day in Prayer and Fasting. So every first Saturday of the month is una. So yun, every one of us dapat ma-challenge nga ag-fasting. And tapos niti kastakit, maikararagan tayo, iti spiritual growth tayo. So Freedom in Christ, or FIC, or what we call EGR. So ada siguro dagiti kakabsat dito yung naka-EGR or naka-FIC. Pero di kita hampay, kabsat kita ag FIC tayo, and tap na nitikas tagat, adupay iti malin tayo, kabsat, no ag FIC tayo. So, another one, ditay Sunday worship service. So, every 8:30 suna hanggang 10 o'clock a.m. Naka-live suna kabsat via FB page and YouTube. And adamot yung mga angay nga face-to-face pa kakabsat. And another one that ay SOL class every Sunday suna 1:30 to 2:30. Tamagin talang J leader tayo kadati manin no kasunod dito kasi let's connect kadigiti leaders tayo kadigiti yung activities pa para makapag-learn tayo and grow tayo spiritually. And intingaro din ayabanin kabsat itay kabsat tayo nga aga closing prayer. Kapsat Jonelyn. Sige, kakabsat. Good evening. So, kararag tayo garod kakabsat. Ag-close in prayer tayo. Let's pray. Agyaman kami, O God, iti deti manen nga parabor mo kada kami. Kat si kagarod, O God, kat idaydayaw mi. Kasi kakit na glorious Father God, ken nindaklan nga amami, O God. Lord, tatagaron nga gundaway, dagiti nga naadal, ti sa tunggal may sakada kami, itultuloy mo kadi, O God, nga ikan iti may spiritual nga bendisyon, O God, parabor, Panginoon, ti sa tunggal may sakada kami, tapnon iti kasta, maubrami dagiti pagayatam, O God, and tapno maikat dagiti madi nakay-ayo iti sangwanam, O God. Lord, agyaman kami dati nga gundaway, kat sapay kuma, sika iti agtultuloy nga mangipakaawat kada kami, dagiti nga aramid mo, kat sika kadi, O God, kat tultuloy nga manglukat iti puso ti sagtunggal may sakada kami, tapnon iti kasta, hanmi lang nga mangeg, no di kat mai-apply mi pay, dagiti nga panursurom ti panagbiag mi, O God. Agyaman kami iti anak mo nga ni Jesucristo, nga isuti ng iti barong nga biag kada kami, O God. Ket deti lang garod iti idawdawat mi, agyaman kami, O God, iti amin nga parabor mo. Deti lang ti dawat ken kararag mi tinagan ni Jesucristo nga anak mo ken apo mi. Amen. Praise the Lord, kakabsat. Amen. So, adumot lang na rin yung aming kakabsat. Dahil nga kadwa tayo dito Facebook Live. So, good night and see you again next week. Bye-bye. See you mga kapatid. God bless. God bless Bye-bye. everyone. God bless you all. God bless everyone. Have a good day. Have a good night. Hello, Bruce. Okay? Babae. I'm sorry.
Amen.